Wow. Ripengrang, ian ong·a chingni songsepango jaha bagan donggipa Chakwan Chikjamo. Ia chibakde akkujenga, kambirang bilongen dongenga, ianibo kambirangko sakemna jakkala. Hello, ripengrang. Changsatai rimchaksoa angni Assam Sangma Garo Vlog channel-ona. Indakemina na·simang namengakonba, anga chanchia na·simang namenggen. Angaba Nokgipani ka·sachi aro na·simangni ka·sachi nampaenga. Indakemina ripengrang, da·alni video-de on·tisa vlog gita ong·gen. Chingni songsepango chaha bagan donggipako anga na·simangna mesokatna gita am·enga. Ka·sapae video-ko chakchike niangpabo, skip ka·gija dake niangpabo ne ripengrang, saoba chaha bijak bipangko nikkujaode name dake nie ra·pabo, changgipino, salgipino na·simang chaha bijak aro chaha bipangko ma·sinamna gita. Ripengrang, chaha baganni video-ko a·bachengna skangba, anga indake mol·molna gita namnika, saoba gital ong·e napbaenga ong·ode, saoba gital ong·e angni video-ko nienga ong·ode, ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·bo, dakchakbo, aro indakemina mikkangchi video upload ka·giparangko matchuna amna gita notification bell icon-ko on ka·emna all dakgipao select ka·e donatpabone ripengrang, ka·sapae mo. Hai ripengrang, da·ode video-ko joljol niangna mo, chaha baganni video-ko, indakemina chaha bagan, chaha bipang, chaha bijak, mai dakgipa bijak ong·a, mai dake nika, uko an·ching joljol niangna mo, chakchike video-ko skip ka·gija dake niangpabone, mol·molpaenga anga na·simangkone. Ripengrang, da·o anga chaha baganchi re·angenga, indakemina na·simangna chaha baganko mesokatna gita am·enga. Da·o anga rama tongsaona sokaha, chaha baganni ramaona, na·simang ka·sapae video-ko niangpabomo. Namoba namjaoba chakchikemna niangbo, ka·sara ripengrang mo. Ripengrang, ian ong·a chingni songsepango chaha bagan donggipani rama. Da·o anga chaha baganchi re·angengjok. Na·simangna gimikko chaha baganko mesokatna gita mo. Na·simang video-ko skip ka·gija dake niangpabo. Anga na·simangna chaha baganko mesokatgen ne. Ei, ua nikatengjok mo. Anga na·simangna mesokatgen. Bilongen ramade silamo. Ripengrang, ian ong·aha chaha bijak mo, chaha bipang aro bijak. Indakemina ia niatbo name dake mo. Ia an·chingni chaha ringenggipa ianoni ong·a cha patti. Indakemina iako machine-o pi·enba anga machine-ko mesokatna gita man·genchim, indiba da·alde kam ka·engani gimin, kam cholengani gimin machine-kode anga de·e mesokatna man·jawajok. Ia gitan chaha bijak akgiparang rama re·a, niatbo rama bilongen ga·suamo. Cha bipangba bilongen ga·sua, cha bipangkoba niatbo. Ga·suamo. Bang·bile ga·sua. Ia chibakde akkujenga, kambirang bilongen dongenga, ianibo kambirangko sakemna jakkala, kambirangko akemna machine-ona ra·anga, machine-ona ra·angani ja·mano uko machine-chi pi·a, machine-chi pi·enba uko ja·mano packaging ka·a, packaging ka·emingna an·chingona sokamo. Uni ja·mansa an·ching dokanoniko ba bajaloniko bri·emingna chaha rite ringamo. Ianibo chaha bipangko ianibo, ia kambe, ua kambeko pi·gen ne ja·mano. Indakemina ripengrang, ia chaha bipangko an·ching noktangtangoba ge·na man·aia. An·ching gue baganrango ge·na cholia iade. Indakemina aro iako chaha patti tarianioba an·tangtang tarina man·aia. Bijakko akenba cha·amo supinikna nanga. Cha·amo supinikani ja·mano uni bitchiko sepe galna gita nanga. Bitchiko sepe galani ja·mano uko salo rambo, salo ramenba ja·mano uko chaha ritchiko puemina ritna namaiamo. Ia niatbo, ia bijakrang name dake niatbomo. Iakode akmanahakon. Indakemina ia chibakde labour-rang dongja, dal·e kam ka·gipa dongja, gipin side-o ka·engakon. Indakemina basakoba anga labour-rangko mesokatgen aro basakoba iani gimin anga name video tariatgen ne. Jensalo anga chaha pi·gipa machine-ko mesokatgen. Ua somoio anga name video-ko tariatgen ne ripengrang. Ia chibak gita niatode on·tisa nikatenga, ua office-ko mo. Office-ko on·tisa nikatenga. Iano ia cha·a baganko nirokgipa, nitimgipa chowkidar dongenga. Hai ua nikatgipa office-o. Anga office-ni ramakoba on·tisa mesokatna mo. Ia gita sida re·angna nanggen, dakemna anga hai ua nikatgipa turning-ona re·anggen. Turning man·aha da·ode anga office-chi re·anggipa ramako mesokatgen. Ia niatbo ripengrang. Hai ua nikatanggipan, hai ua nikatenggipa office mo. Indakemna ramarang bilongen sila. Aro baganrangba bilongen sila mo. Iakon an·ching cha·a tarie ringenga. Indakemna ripengrang, da·alni video-de iasan ong·aijok. Anga na·simangna cha·a bipang aro bijakkosan mesokatna gita man·aijok. Mai dake cha·ako machine-o pe·a, mai dakgipa machine-chi pe·a, anga iarangko na·simangna chu·gimik mesokatna man·jajok. Mainanoba da·alo kam ka·enga, kam ka·ani gimin wachi napna gita ong·ja. Uni gimin ka·sapae kema ka·aibo ripengrang ne. To ripengrang, nisoenggipa pilakkon, sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitelbejok, na·simang chakchike niaha, na·simangnaba Isol patichina mo. Indakemingna da·alni video-de iasan ong·aignok, aro iano anga dontongatgnok. Indakemna saoba gital ong·e re·baenga ong·ode ka·sapae angni channel-ko dakchake donangpabo, channel-ko subscribe ka·bo, aro mikkangchi video upload ka·giparangko matchuna gita notification bell icon-ko sikdape all dakgipao select ka·e donangpabo ne, ripengrang. Indakemna pilakkon mitelan baksana da·alni video-kode iano dontongatna gita namnikjok. Bye bye ne, ripengrang. Bye bye.